Przygotowanie tortu zaczęłam od upieczenia biszkoptu czekoladowego, tym razem biszkopt czekoladowy ekspresowy, który mam już pokrojony na cienkie placki, wystudzony wcześniej. Teraz trzeba go nasączyć i przełożyć kremami. Każdy placek będę delikatnie nasączała ponczem. Ważne, żeby ten poncz miał taki delikatnie kwaskowaty smak. Tutaj świetnie się sprawdzi jakiś likier cytrynowy czy limonkowy, pomarańczowy, dlatego że całość jest taka czekoladowo-karmelowa, więc żeby to nie było mdłe. Krem mam już przygotowany, klasyczny krem budyniowy, zarówno na biszkopt, jak i na krem. Osobno już filmy znajdziecie na moim kanale, a przepisy na pozytywnakuchnia.pl. To, co zrobię teraz, to do tego kremu dodam trochę masła orzechowego, na które przepis też już pokazywałam. Także jak widzicie, komplet jest tutaj już wcześniej tych wszystkich potrzebnych składników zrobiony. No dobrze, to zamieszam. I to będzie imitacja tej masy białej, która znajduje się w batonikach. I w ten oto sposób mam już przygotowany krem budyniowy o smaku orzeszków ziemnych. I teraz ten krem trzeba podzielić na dwie części, dlatego że już wierzchu tortu i boków nie będę nim dekorowała. Połowę wyłożę teraz i za chwilkę pokażę Wam mały trik. Kajmak też już mam przygotowany, też na moim kanale i na blogu pozytywnakuchnia.pl znajdziecie przepis. Można też wykorzystać gotową masę z puszki. Ja teraz dodam do niej całe prażone orzeszki ziemne i to sobie wymieszam. Kajmak wymieszany, to teraz tak, żeby nie kłaść go tutaj, bo rozrzuci to troszeczkę i zniekształci ten krem, to nasączę osobno już ten placek biszkoptu. Na niego teraz wyłożę połowę kajmaku, a za chwilkę całość ułożę na kremie, tak odwrotnie po prostu. Zobaczymy, mam nadzieję, że to mi się uda. Tylko proszę, biszkopcie, nie rozwal się. O, właśnie tak. I jest równo. A że już jest nasączony, to teraz kolejna warstwa kremu. Trochę kremu sobie zostawię, żeby potem wykorzystać go jako wierzchnią dekorację tak na środku. A teraz już mam nałożony kajmak na ostatni placek biszkoptowy. Znowu muszę go przełożyć, tak żeby było to w miarę równo, ale zobaczcie, całkiem sprawnie mi to idzie. Delikatnie można docisnąć. I teraz to jest nawet w sumie wygodniejsze dopiero w tej chwili nasączyć ten biszkopt pozostałym alkoholem, pozostałym ponczem. W międzyczasie trzeba roztopić czekoladę w kąpieli wodnej i zaraz będzie można dekorować całość. I to już ostatnia rzecz do zrobienia. Polewa z czekolady, najlepiej jeśli to jest czekolada mleczna. Ja akurat nie mam, więc mam polewę z czekolady gorzkiej, chociaż i tak zmieszałam czekoladę jasną i ciemną. I jeszcze chwila i mój tort będzie gotowy. Tak jeszcze delikatnie można po bokach porozlewać tą polewę, a potem to, co będzie tak nieładnie wystawać, to oczywiście można zeskrobać łyżeczką, kiedy już polewa zastygnie i papierowym, wilgotnym od wody ręczniczkiem wytrzeć, żeby nic nie było widać. A tutaj u góry można tak w nawiązaniu do batonów porobić takie zawijasy z czekolady, ale oczywiście też nie trzeba, można też zostawić równą powierzchnię, zwłaszcza jeśli polewa jest z dodatkiem żelatyny i jest taka ładnie błyszcząca. To ja teraz czekam, aż to zastygnie. Trzeba odstawić tort do lodówki na około 1 godzinę, najlepiej na 2.